Alguien pregunta si este producto puede soportar altas temperaturas. Absolutamente, absolutamente. Este pegamento es resistente al calor, resistente a la intemperie e incluso se puede utilizar para arreglar cosas como silenciadores, tanques de combustible y motores. Está hecho de resina epoxi y endurecedor y tiene un precio súper asequible, como un bol de albóndigas. Además, si lo compruebas hoy, obtendrás un descuento extra, así que date prisa y hazte con él mientras dure el descuento. Añadido a su tarjeta en la cesta amarilla ahora, antes de que se acabe.